Voice of Nagaland News te apni khan ke sob ke swagat kuri ase, viewers khan. Kali 15 August te Naga manu tinjon pra Roni All, which come under the district of Wokha district laga under te ahe. Takhan pra Assam side laga youth khan ke tate picnic aha homoi time te takhan ke assault kurise koina etu ami khan khobor pa ase. Aro etu assault kura tu hoile tu kunba khan tu hoile tu physically assault hoi kena takhan injuries pai kena ase koina etu ami khan hunibo pari ase. Aro ami khan la neighboring state laga media te bi etu charcha aro social media khan te bi etu laga charcha laga opor te ami khan hunibo pari ase. To viewers khan, ami khan Voice of Nagaland News etu laga report authentic kuribole ami khan Yamhon Area Public Organization laga president ke etu laga opor te ami khan telephonic conversation kuri kena etu ground reality tu ki ase janibole koshish kurise. To viewers khan, ahibi etu telephonic conversation laga opor te ami khan sai sabo. Voice of Nagaland News ke time dia karne apni ke bishi thanks janai di ase. Apni kun ase etu olop koi di kena, aro secondly ami khan khobor pai thaka tu hoise koile tu kali Roni All te ami khan laga Naga chokra takhan tinjon pra Roni All te aha time te assault kurise koina etu laga opor te charcha bishi ja ase aro ami khan media te hoile bi dikhibo pari ase. To etu incident laga olop highlight kurina ami khan ke janai dibo, sir. Okay, okay, okay. Acha, Voice of Nagaland, bishi thanks ase. Etu ami khan logote eneka in touch te rakha karne bishi thanks di ase. Aro etu ami laga naam tu Thungdemo Tungwe ase. Yamhon Area Public Organization laga president ase. To etu incident hua laga genesis to eneka ase. Kali 15 August thakise. To ami khan laga usor te thaka border, ami khan to border te thake. To ami khan laga usor te Kachari Boro chokra khan, tai khan 15, 16 nishina chokra khan Independence Day manibo koi kena tate ami khan la Nagaland side te foothill te Roni All village te tai khan jai kena Independence Day tu celebrate kurise koise. Acha, sir. Spot te to ami bi jai kena dekha nai, aro bosti manu khan para bi dekha nai. Hoile bi aji Assam side te CSO khan, aro tai khan laga panchayat member khan, aro All Assam Bodo Student Union Golaghat Division laga president para loi kena tai khan la office bearers khan bi ahise. Acha, sir. Aro aji ami khan laga Yamhon Area Public Organization, YAPO official, aro Liokha New Village Council Chairman, Sipayan Village Council Chairman, Roni All New Village Council Chairman, aro Lotha Lower Range Village Council Chairman, Union laga President, etu khan thaki kena ami khan etu issue karne aji Roni All Village te morning 10 baji te ami khan etu karne meeting bohaise. Acha, sir. To genesis etu ase, Roni All Village Council khan para notice board bi lagai kena ase. Ami spot tak jai kena verify kurise aji. Sir, you mean to say notice board na? Notice board. Acha. Etu jaga te ahi kena mudu khabo naparibo, chokra chokri khan dating kuribo naparibo, aro drugs khan, biya saman khan cholabo naparibo koi kena tai khan notice board bi lagai kena ase. Acha, sir. Kile mane etu ami khan tu border area te thaka karne Assam side laga chokra chokri khan bishi ahi thake. Kunuba chokra chokri khan dating te ahe, kunuba ahi kena mudu sudu khai, kunuba drugs khan cholai. Eneka drugs khan cholai kena tapa khan, etu cover khan bi pelai kena rakhi diye aro bottle khan khabo bhangai kena nodi te pelai diye. Bishi ekdum kobole bi mon nai, etu khan kobole bi. Eneka condition te thaka para Roni All aro New Village Council khan para notice board bi lagai dise. Acha. Hoile bi etu tai khan notice board to puribo janise na najane, etu to ami kobo napare. Hoile bi eneka opor te bi tai khan ahi kena 15 August to celebrate kurise koise. Acha, acha. To tai khan celebrate kurise, mudu khai kena bishi tai khan bitor te hangama, jhagara, jhagara bishi hala gula kuri thakise. To tinta chokra, ami khan Naga, tinta chokra khan jungle te jai kena ahi thakise. To tai khan logote air gun bi thakise. To ahi kena etia tu eviction, Assam Nagaland border te eviction chuli kena situation tu eneka ase, aro Nagaland government para bi nutun manu aha khan, illegal immigrant khan tu check kuribi de, vigilant kuribi de koi kena ami khan Bhandari DC para bi, border magistrate para bi, aro police station para bi notice tu bar bar pathai thake. Etu para bosti manu khan olop tu alert thaki ase. Acha. Etu karne tai khan huda hudi kurise. Apuni khan kile ami khan laga area para ahi kena iman hala gula jhagara kure? Apuni khan laga Aadhaar to dekhabi de, dekhabi to koa time te, etu tai khan to 15, 16 manu para tinta chokra ke attack kurise. Acha. To apni koa to hoile tahan para first attack kurise? First attack kurise. Acha. Etu para tai khan to tinjon ase, aro ephale Assam side laga chokra khan to tai khan to 15, 16 manu ase. Acha. Etu para tai khan hat te ki ase, tai khan bi safe to kuribo lage. Etu para air gun laga bat para bi mara mari kurise. Utu khan para bi etu boro chokra khan para bi pathor para mara mari. Injure to khali Assam side laga he injure nohoi de. Tai khan Assam side he assault hua nai. Ami khan laga Naga chokra khan bi mar khaise, both side injure ase. Acha, acha. To eneka air gun laga pot para bi mara mari kurise, aro etu guli bi guri dise. Kile mane safe kuribo lage, nohole tai khan muribole ase, mar khabole ase, etu karne tai khan guli bi etu air gun tu chucha chuchi kura time te misfire hoi kena ekjon ke lagai dise. Acha. Etu ase kotha to. Etu karne issue tu bishi ami khan bi dikhise, Assam social media te bishi viral hoi jaise. Guru khitabo jaile bi mare, etu kuri buli bi mare, ki ki kotha ulai thaka para etu rasta bi bon kuri dibo, Assam khan journey thakan, passerby khan rasta bon kuri dibo koi thaka para, etu tu nohobo koina ami khan Yamon Area Public Organization para loi kena village council khan, CSO kiman ase sob tani kena through telephonic information kuri kena ami khan aji 10 baji te Roni Old Village te head GB la ghor para meeting kurise etu. Acha, acha. To both side para bi ki ase, ki hoise, hua nai, etu discussion kurise. To both side laga bi galti ase. Naga manu khan bi air gun para intentionally hoile bi, by mistake hoile bi, chulise, chulise, etu galti ase. Aro Assam etu Boro chokra khan bi, Kachari chokra khan bi, takhan bi notice board lagai kena bi, ahi kena eneka mudu khai kena hala kura, takhan bitor te jhagara kura para, takhan ami khan Naga chokra khan para intervene kura para he, eneka he mudu khai kena he eneka jhagara tu ulai jaise. Acha, acha. Etu karne, etu tu ami khan aji both side, Assam side para hoile bi, ami khan Nagaland side discussion kura tu, etu tu personal issue ase, etu individual ase, etu karne tu communal issue ulabo nadibo dei. Etu mati karne jhagara kura bi nohoi, border nimite jhagara kura bi nohoi, kunuba Assam Nagaland naam loi kena jhagara kura bi nohoi. Etu tu chokra chokra khan mudu khai kena mara mari hoise, tai khan laga lagi hoise, etu karne tu eku Assam Nagaland bitor te etu communal issue ulabo nadibo koi kena aji meeting te etu resolve kurise, aro khali muk para koa nohoi kena written agreement bi likhise. Etu laga, etu jhamala, etu issue karne in future te eku jhamala naulabo, aro etu laga reaction ami khan Nagaland side para hoile bi, Assam side para hoile bi, etu laga reaction ulai kena public ke eku dikdar nadibo, issue naulabo koi kena etu aji resolve kuri kena sob manu tate kiman meeting ahise, etu khan sob witness kuri kena signature kurise, sign kurise. Acha, acha. To sir, yate ekta confusion thaka to, yate ami khan hunibo pari thaka to aro kiba kura thaka to hoile to, firstly, apni koa te air gun para misfire hoise koa ase, hoile bi takhan allege kura thaka to hoise koile to sophisticated weapon loi kena Naga manu para marise, etu koa ase. Secondly, to hoise koile to, etu etia allege tinta chokra Nagaland side la khan to, takhan ke to Assam police para custody te lui jaise na Nagaland side para, Nagaland police khan para custody te lui jaise? Etu olop confusion to olop clear kuri dibo. Kene ase koile to, etia etu olai ja para etu public bi duita side phale olop confusion te boha ase. To etu olop clarify kuri dibo, sir. Acha, acha. Etu tu eneka ase, kali etu incident happen hua tu around 5 to 5:30 bitor te ase de, sam phale. Acha. To etu rati kali 11, around 10:30 to 11 te sector commander, CRPF sector commander bi ahise, aro ami khan laga Nagaland Police OC bi ahise. To kali rati around 10:30 to 11 te ami khan Nagaland Bhandari PS OC para arrest kuri kena loi jaise. Aro etu mara bi sophisticated weapon nohoi, etu air gun he ase. Acha. Etu police khan logote ase, etu sob custody to tai khan logote ase. Manu khan bi etia under Bhandari PS te ase, tai khan police custody te ase etu, sir. Acha, sir. Acha. Thank you so much, apni para clarify kurise. To hoise koile to etia apni khan laga duita side para, Nagaland side para hoile bi, aro ami khan Assam side para hoile bi, duita CSOs khan log pai kena mutual agreement te apni khan luise koina etu janai di ase. To etia etu tinta to hoise koile to etu chokra to hoile to release kurise na, etia to, etia bi still under police custody te ase? Etia bi kali rati te he 10:30, ami koa nisina 10:30, 11 bitor te loi jaise. Etia bi under police custody ase. Etia bi kiba release kora nai. Etia under Bhandari PS te ase. Acha. To etu karne ami khan bi Assam social media para bishi viral hoise, etu tu one sided ase. Acha, sir. Etu para ami khan bi aji etu karne discussion kora time te duita party, Assam side aro Nagaland side, duita party discussion kora bi etu laga issue bi kotha kurise. Etu apni khan ji hoile bi etu tu clarification dibo lage de koi kena ami khan bi etu laga bi discussion kurise. To tai khan nijor koise, hoi, etu tu media te tu ekta kotha tu 10ta, panchta bonai kena kotha kore, etu para etu tu misa ase koi kena ami khan bi clarification kuribo de koi kena eman tak ami khan ke commitment dise, sir. Acha, acha. To, sir, lastly, ami apni ke kobo mon ja to, on behalf of CSO, since apni bi Yamon area la president ase, to on both the side, etia confusion chuli thaka laga opor te, apni ki public khan ke ki message dibo mon ja ase, Assam hoile bi, Nagaland side hoile bi? Etu ase, ami on behalf of Yamon Public Organization president laga hisab para etu kobo, etu issue tu ami age te koa nisina etu land mati laga issue bi nohoi, dispute laga issue bi nohoi, etu para etu kun kun chokra khan mudu khai kena jhagara kurise, etu khan laga personal issue ase, etu karne etu communal issue nokuribo koi kena ami khan muk para koa nohoi kena agreement bi in written bi ami khan sob sign kuri kena likhi kena ase. In future bi etu laga issue karne reaction naulabo. Public e Assam side hoile bi, Nagaland side hoile bi dukh kuribo nadibo koi kena ami khan discussion kurise, mutual understanding hoi jaise. Etu para Nagaland side hobi, Assam side hobi, etu laga kotha to ki ki misha mishi manu khan kotha ulabo pare hoile bi etu khan biswas nokuribi. I, as a president of Yamhon Area Public Organization, personally jai kena meeting te attend kurise, etu para clarify kuri ase, etu khan biswas nokuribi. Etia eku diktar nohobo. Pastor bhai khan aha ja kora khan chorni khan bi mon shanti para free mind kuri kena birabi. Aro time to time ami khan to border area ase, eneka issue ulai thakibo hoile bi, in future te hoile bi, being a CSO leader, ami khan to day to day contact thake aro ekjon para ekjon laga bhabana to share kuri thake. To ami khan logote he huta huti kuri kena eneka misha mishi social media te ki ki te mispropaganda kuri kena viral kuribo nadile bhal ase koi kena Assam side te hoile bi, Nagaland side te hoile bi etu awareness karne ami etu janai di ase. Acha. Thank you so much, sir. Apni etu laga opor te mohan ke hoile bi, public khan ke hoile bi clarify kuri dia karne apni ke bishi thanks janai di ase. Aro etu laga opor te Voice of Nagaland News ke time dia karne apni ke bishi thanks janai di ase. Thank you, sir. Okay, thank you, thank you. To viewers khan, etu thakise Thangtemo Tongoi, kuntu tu hoise koile tu Yamon Area Public Organization laga president. Tai para ami khan ke update loi kena janai dia tu hoise koile tu, kali etu scuffle ola tu aro yate commotion hola toh hoile toh kali 15 August te around 5 to 6 PM laga majo te evening te hoise koina etu ami khan hunibo pari ase. Etu laga opor te ami khan janibo pari thaka toh Assam side laga youth khan, Kachari Boro khan, takhan yate Nagaland area te picnic aha homoi etu tinta Naga manu bi tate tahan laga area te aha pra etu cross verified kura time te tate olop commotion olai kena etu pra he jhagara olaise koina etu ami khan hunibo pari ase. Etu laga opor te yate ekta allegation jai thaka laga tahan tinjon laga opor te sophisticated weapon cholaise. Etu koa laga opor te bi tai clarified kurise ki etu air gun pra hi chinga chingi kura time te tahan la majo te scuffle kura time te etu time te misfire hoi kena lagi ja la ase koise. Etu bi ami khan hunibo pari ase. Yate duita side te bi injured hoi kena ase koina etu ami khan hunibo pari ase. Aru etu tinta Naga manu tu hoise koile tu etia under Bhandari Police Station laga custody te ase koina etu bi ami khan hunibo pari ase. Etia ami khan sai kena jaise koile tu etia bordering area te tu hoile tu eviction drive chuli ase aru tension tu hoise koile tu both Nagaland aru Assam laga side te hoile bi etu laga eviction drive pra bishi communal olabole bi high chances ase. To ami request kuri kena apni khan ke janai dibo mon jai thaka tu hoile tu public khan hoile bi enaka ami khan communal enaka khan laga incident te nohoise koile enaka misunderstanding laga eventualities te hoise koile tu communal te turn out nokuri kena enaka amicably solve kurile tu bhal ase koina etu bi ami khan apni khan ke request janai di ase. Yate takhan ami khan ke aro update janai dia tu hoise koile tu etu duita party laga side phale, Nagaland la side CSOs khan hoile bi, Assam khan laga side laga CSOs khan hoile bi, takhan amicably resolve kurise koina etu ami khan hunibo pari ase. Aru kun injured hoina ase, etu khan tu hoise koile tu, etu tinta Nagaland la side khan pra, tahan pra injured person khan ke tu hoile tu sai dibo koina etu ami khan hunibo pari ase. Etu laga opor te yate ekta responsibility media khan hoile bi, social media khan la users khan hoile bi, both state Nagaland aro Assam khan pra hoile bi enaka report khan tu hoile tu authentic kuri kena factual reporting kuribo lage aro responsible thakibo lage koina etu bi ami khan apni khan ke bi janai di ase. To viewers khan, aji laga update tu enaka thakise, enaka alag alag update khan he apni khan sai thakibi. Voice of Nagaland News, moi reporter Krizal Nguli reporting from Chumukedima.